ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRYT News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 5 tarík, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore militarir torfóttu zaga ókkol, Aringila Mog bagiye militarir zaga kobza, theram ókkol kobza goijjé de, iín uddúa Aringila kissú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila saátor modé, foóila ziín niki Mog bagir torfóttu Ruáingga koumor uore aijja foijjonto din bodin rep zulum gorédde ar becá-becí manúic ókkolóre ziáñta dóri dóriyoré héngilla súri mari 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 féler hoódde héngilla yó uggwá Ruáinggaye RRYT News or modé hóbor zanaiyé de yó zanai diyé. Ar yar baade ziyán niki héngilla Boli Bazaror uottú ziyán niki héngilla fara asé, ar Nain Cong hóde ekkán zagar modé Mog bagiye beca diyar kissú Ruáingga ókkolóre héngilla beca diyar héngilla zulum ar mara dara gorér, ar héngilla taráttun thiañ foicá ókkol ar becá-becí mager hoódde, yíanoré yó uggwá Ruáinggaye añárar hañsé riport goijjé de, yíanoré yó zanai diyé. Ar héngilla Mog bagiye ehón becá-becí héngilla oinno oinno zaga ókkolottún héngilla Mog ókkol aníbolla bóliyoré furafur héngilla toiyari loiyé de, yíanoré yó zanai diyé. Ar héngilla beca diyar Mog bagir torfóttun héngilla din bodin Ruáinggare zulum ottacár gorédde, yíanoré yó zanai diyé. Beca diyar Ruáingga koumor uore Mog bagiye héngilla aijja foijjonto héngilla jenosaid gorá, becá-becí zulum gorá cúru goijjé. Ar héngilla lak lak manúic ókkol wafes Bangladecór modé jan basaibálla bóliyoré aizar gorédde, yíanoré yó zanai diyé. Ar héngilla ziyán niki héngilla Mog bagilla bóliyoré Cue Mongor torfóttun ekkán statement bair gorá giyé de, honnane hoilé Mog bagiye 2024 or lóti ze zulum Ruáinggare gorí aiyér, iínoré añára becá-becí ginai gorí, ar Mog bagi hóde íbaye Ruáingga koumoré cánti nosá de, becá-becí maa bóinndoré foran becá-becí logiyé goi, ar súri mari mari, guli mari mariyoré beca diyar Ruáingga ókkolóre jan ókkol tará háñrai loi félaiyé. Ar héngilla híbar torfóttun Mog bagiré juab diyé de hoódde, tuáñra zodi héngilla beca diyar tuáñra larái goríya ódde ói tákile, tuáñra hátiyar dóijje de Ruáingga Islami koumor, ziín niki Ruáingga koumottú hátiyar dóijje de, hítara loiyoré tuáñrattú fait gorá foródde de zagar modé tuáñra becá-becí héngilla Ruáingga mari félor, añár manúic ókkol, pablik ókkol becá-becí mari félaiyódde, lak lak añárar hañsé dokument fottor asé, ar héngilla becá-becí tuáñra héngilla Ruáingga koumoré ar héngilla zulum nogoríba, tuáñra muúmikká zulum goródde ói tákile tuáñrar uore añárar torfóttun becá-becí duniyai loiyoré miliyoré añára zeddúr gorí fari heddúr tuáñrallai ICJ foijjonto jenosaid gorá héngilla tuáñrallai ammúl kúli zaiyum buli hoiyóre wafes héngilla Cue Mongor torfóttun juab diyé de, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Militarir torfóttun beca diyar héngilla ziín niki 2024 or modé Mog bagiré héngilla firi bafe gáñthi ókkol eri di giyé goi, ehónor thaimor modé wafe Ruáinggare taráttu duniyaire héngilla saf gorónor zoriya Ruáinggare mani loibar thaimor modé wafes militariye decóitta bút gorá foribó buli hoiyóre, ar héngilla becá-becí héngilla Mog bagi loiyóre wafes tará becá-becí aró motta wafes larái gorá cúru goijjé. Kintu Ruáinggar bisar yían dase zoldittú zoldi deri ói zagói, Ruáingga koumor hók diya nozaibó. Ar ítara sób somoi héngilla wafes Bangali lumi hoiyóre wafes ítara añáráre Ruáingga Bangali buli hoiyóre dhake de, yíanor modé Ruáingga ektivist ókkol becá-becí ettefakor sáte ar héngilla muúmikká tará ham gorí zaibó, ar héngilla tará becá-becí ar narazi zahér goijjé de, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Kiyólla hoilé Mog bagiye ar héngilla wafes hoódde tuáñra ziín niki héngilla añára loiyóre larái goríbolla mouka diyar niki asó, yíanor modé añára yó furafur camil así, kintu añára yó mojbutor sáte Arkanor bútore larái gorí zaiyum buli hoiyóre yó Mog bagi Cue Mongye héngilla Bormar koumoré héngilla zanaiyé de, yíanoré yó zanai giyé. Militarir torfóttun anctúan zaga ziín asé, iínoré héngilla kobza goijjé. Ar héngilla ziín niki Aikkaf, Saitwi, Fattorikilla, Mamra, Cokti, ar Mondu, Busidong, iínor modé beca diyar héngilla militarir torfóttun anctúan zaga ehón foijjonto kobza gorí loi faijjé dé military nomaindar ekzone officially boyan goijjé dé, yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká engilla Mog bagir uore din bodin zulum óibo, ar beca beci lorai óibo dé yiánor modé kessú Ruáingga ókkol engilla hána fina loiyóre, ar engilla ek zagattú ek zagat tákite yó beca diyar muckil óibo dé, ar engilla beca beci tarár torfóttu mojbutor sáte ham ókkol gorí zaibo dé yiánoré yó zanai giyé. Muúmikká hengilla búror modé zodi hengilla rajdánor modé hengilla zodi Bormar babote, búror babote honó uggwá manúic zodi hengilla behosúri hengilla tarár uldha ham din gorí hengilla hítararé joldittú joldi Bormai hókumote action loibo buli hítararé fáñcir order óiye dé yiánoré yó tarár torfóttun boyan goijjé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar engilla Bormar ziba niki hengilla fulicor commander ziba asé, ibar torfóttun muúmikká hengilla Bormar modé zeto dhilla koum asé, héto dhilla koumottún hengilla bút di za foribó. Ar engilla zodi hengilla honó, mane engilla honó uggwá gurufe, honó uggwá dhaye zodi bút zodi di no fare dé tákile, hengilla híba búror hissá no óibo buli hoiyóre yó híbar ofisor nomaindar torfóttun hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká hengilla decóitta kanun zodi hengilla wafes cánti aníbolla saádde tákile Ruáingaré yó furafuri cámil gorá foribó buli hoiyóre yó híbar ofisor ekzon nomaindar ekzone hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar engilla ARSAr dormiyanor modé Mondu uttore beca beci hengilla Ruáingga ókkol, zin niki engilla Mog bagi asé, mujahid ókkol asé, Ruáinggar mujahid ókkol, ítarar torfóttun beca diyar engilla ARSAr torfóttun Mog bagir uore beca beci zulum gorér, ar engilla beca beci engilla Mog bagi ókkol din bodin marer buli hoiyóre engilla Mog bagir hotá hoibor ofisar Telegram modé leikké dé héntu zanai giyé. Ar engilla Mog bagir torfóttun leikké dé hongilla ziba niki Hefazate Islam, ziba niki mane guruf asé, ibar torfóttun duwá manúic commander dóijje, ar engilla tarár torfóttun bek ókkol, ar engilla tarár torfóttun hengilla suro saman ókkol lot faiyé dé buli hoiyóre, engilla ziba niki Mog bagir uggwá commandere hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade engilla ARSAr torfóttun, ar engilla Islam Mahaz gurufor torfóttun, Nobi Husonor gurufor torfóttun, ARSAr torfóttun mojbutor sáte Mog bagire maribálla buli furafuri toiyari óiye dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká añárar Ruáinggar mujahid sairgwá asé dé, ínoré fura koumottú support gorá foribó. Kiyólla azar óile Ruáingga musolman mujahid boinné dé tolla añára ítara beggúnoré support goríyoré furafuri hengilla zin niki Arkanor bútore ducmon asé ítara loiyóre mojbutor sáte ham gorí zaibálla buliyóre, báiyaindóttu himmot no araibálla buliyóre, fura koumottú support goríyoré zonnan beca beci biyotor. Ar engilla ARSAr torfóttun aijja hengilla ziyán niki ar Mondu uttore Nolboinna hoó dé zaga yiánor modé 1 gónta 47 minit foijjonto lorai goijjé dé héçe bútore engilla ARSAr torfóttun duizon gali óiye, ar engilla Mog bagir torfóttun 22 zon foijjonto ziyata dóijje, ar engilla 30 zonor uore foijjonto hengilla maijjé dé buli hoiyóre yó engilla ARSAr member ekzone RRI TV newsor modé kúci zahér goijjé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká Indiya hókumotor torfóttun engilla beca beci ziba niki bir bahaduri asé, ibar torfóttun Indiyar modé Mog asé dé hín loiyóre to bir bahaduri loiyóre, ar engilla Arkanor bútore military loi lorai goríbolla mojbutor sáte muúmikká Indiyar uddú hát loiyóre muúmikká ham gorí zaibo buli Indiyar ekzone, nomaindar ekzone hengilla Mogor Telegram modé saf gorí leikké dé héntu zanai giyé. Ar engilla Indiyar dó ar engilla Bangladecor ziyán niki Bandorbon Naikansury Teknaf elakat zidún niki Mog ókkol asé, ítara beca diyar Bangladecor modé yó horotal goríbolla buli furafuri toiyari lor, kintu héçe bútore Bangladecor hókumotor torfóttun mojbutor sáte hítararé joldittú joldi action loibolla, ítararé protest goittó no dibolla muúmikká ham ókkol gorí zaibo buli Bangladecor hókumotor torfóttun hengilla internationalor hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar zin niki hengilla military ókkol ar hengilla aijja Mog bagiye hengilla só zon foijjonto Arkanor bútore Coktor modé hengilla military 10 zon dóri liyainné. Ar yar baade hengilla military torfóttun hengilla 45 zonor uore foijjonto Mog bagire jahannamor modé hengilla uottún pelin loi hámla goijjé dé héçe beca beci moijjé hoódde yián uggwá Ruáingga báiye añár hañsé zahér goijjé. Ar yar bade Mundúttu dá Busidongor torfóttu manúic ókkol wafes héngilla Bangladecór modé faraibólla bóliyoré muúmikká kucíc gorédde, ítarattún héngilla Mog bagiye thes ókkol héngilla ehón ekzonor matá gola fisé Bormá thiañ 30 lak thiañr dóre ar diya foribó. Zodi 30 lak thiañr dóre zodi muúmikká hítara Bangladecór modé zaibolla zodi di nofaredde ói tákile ítararé becá-becí zulum goríbou, ar ítararé héngilla Bangladecór modé faraitó nodibóu hoiyé dé, yíano héngilla uggúa Arkanottún báiye añár hañsé riport ókkol goijjé. Ar yar bade héngilla Bormá ziyán néki héngilla sairgán fañssán farar modé, ar héngilla tabbí ókkol héngilla becadiyar bari zonor zoriya Mog bagi loiyóre ham goríyoré asé dé Rohingya koumor uore din bodin héngilla thiañ foicá ókkol kúzer, ar thiañ foicá zetará di fare hítara decór modé táki farer, ar zetará thiañ foicá di nofare hítara Arkanor bútore tákite becadiyar héngilla muckil ói giyé goi. Ar héngilla tarár torfóttun héngilla mojbutor sáte héngilla ham ókkol gorí zaibolla bóliyoré becá-becí Mog bagiye thes ókkol héngilla decóttu farattún héngilla thiañ zetará dibou hítara tái faribóu, ar thes ókkol zetará di nofare hítara tái nofaribóu bóli hoiyóre farar raik ókkoloré huñciyari diyé dé, yíanoreyó uggúa Rohingya báiye añár hañsé riport goijjé. Ar yar bade zibá néki héngilla UNHCR-or nomaindar ekzone ofisiyali zibá Bangladecór modé 44 Rights-or zimmadar asé, zibá néki héngilla Mahamudul Khan zibá Solim asé, ibár torfóttun mojbutor sáte Rohingyare hefazoti loiyóre héngilla Bormár uddá Cinar uddá loiyóre héngilla decór modé dhimokresi boni aníyoré héngilla decór Rohingyare joldittú joldi hál goríbolla. Ar héngilla zibá néki héngilla muúmikká 25 Ogos aiyér, ibár modé héngilla mojbutor sáte 44 Rights-or zimmadar uddá sáñt tákiyoré héngilla becadiya taráre héngilla Rohingyar dukkór kaháni ókkol, héngilla Rohingyar histori ókkol héngilla fura koumottún becá-becí duniyar héngilla becá-becí intarnecenal ókkol, becá-becí héngilla bairottún héngilla manúic ókkol aibóu. Ar ér bútore héngilla zedún néki Rohingya maa bóinain asó, onorá hoibá de joldittú joldi añára decór modé añára zaibolla sai, añára nizor hók loi nizor rait loiyóre añáráre Bormár dó Moge ze zulum ín goijjé iínor añára furafuri bisar sair, añára héngilla bisar sai de añára decór modé añára cánti sai de, añára azadi sai, añára decór modé wafes añárattún eçé ek sekend táibolla mone nohór, añára decór modé añárattún zaibolla añára dil guzorer, añára dil háner, yián zasé fottí zonottún héngilla zin néki añára Rohingya yut báiyain asó, onorá estetment lekíyoré héngilla zedún néki intarnecenalor modé ham gorédde asé, báiyain de UNHCR-or hañsé héngilla foóñsaiba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar héngilla muúmikká UNHCR-or torfóttun ekkán cúzuk gorí diyé dé honnán hoilé Rohingyare 25 Ogos ibá goríbolla bóliyoré Bangladecór hókumotor uddúa milaiyoré ham ókkol gorí zaibou bóli wadanama goijjé. Ar héngilla Rohingyar zin néki héngilla Bormár dó ar héngilla Moge ze jenosaid goijjé Rohingya koumor uore, iínor bodolaré faibolla bóli duniyair Argentina kuthor modé dó héngilla ICJ, ICJ modé kes ókkol warik héngilla Bormár zibár modé ham gorér embasi zibá néki héngilla Telempian hoiyóre zibá néki nam asé, íbar torfóttu Bormá loiyóre ham goré, ibáye héngilla mojbutor sáte héngilla Bangladecór Prime Minister Daktor Yunus loiyóre foijjonto wafes héngilla decór modé firi za foijjonto Bormáre saf dibolla bóliyoré duniya agagura loiyóre ham ókkol gorí zaibou bóli Daktor Yunus loiyóre wadanama goijjé dé héntu zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oreyó follow goríba bóli acá gorí.